Раԥхьаӡа акәны Сербиа иқәыргылаз абалет «Пиноккио» амузыка авторс дамоуп еицырдыруа аԥсуа композитор, адирижиор Нодар Ҷанба. Иара иазгәеиҭеит абалет ақәыргылаҩ Драган Еринкич ақәыргыламҭа амузыка азҩра иара акыр шықәса раԥхьа ишидигалахьаз. Сама музыка написана более 10 лет назад, в принципе. История началась ещё в Сеуле, когда я работал профессором университета. Приезжал туда ставить сербский хореограф Драган Еринкич, который сейчас поставил балет «Пиноккио». И в ходе беседы он предложил мне написать музыку к «Пиноккио». Ментально я очень был далёк от «Пиноккио», но заинтересовала меня эта тема. Ақәыргыламҭаҿы рҟазара аадырԥшуан хыԥхьаӡара рацәала артистцәа. Уи иалахәын Аԥсны Аҳәынҭқарратә зҽаԥсазтәыз жәлар рашәаҳәареи рыкәашареи ансамбль аҟынтәи ԥшьҩык акәашаҩцәа. Ас еиԥш иҟоу ақәыргыламҭа аӡыргара ақәҿиарала амҩаԥысра хҭыс дуны иҳаԥхьаӡоит ҳәа азгәалҭеит Сербиантәи ихынҳәыз ҳартистцәа здызкылаз Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистр Ельвира Арсалиаԥҳа. Абалет «Пиноккио» апремиера шәхы ахьалашәырхәыз, Баҭал Самсон-иԥагьы шәаргьы шәахьцаз, сгәы иаанагоит, ари ҳара ҳкультура, адунеи акультура алагаларазы даара акраҵанакуеит. Иара Нодар Ҷанба акырӡа аус иухьеит, дырдыруеит Аԥсны анҭыҵ, аха абри иара имузыка мацара, иара ипремиера мацара акәымкәа, иара аԥсуа елементқәа ахьалеигалаз ҳәынҭқарратә знеишьа амоуп ари апроект. Шәара шәзы ари ԥышәан, аинтерес злоу проектын. Италиатәи ашәҟәыҩҩы Карло Коллоди иҩымҭала иқәыргылаз абалет иалахәыз аԥсуа кәашаҩцәа ракәзар, ирҳәеит ақәгылара акыр гәыхыҭхыҭрала ишрыдыркылаз. Сербиатәи амилаҭтә театр аҿы мҽхакы ҭбаала имҩаԥысуаз абалет «Пиноккио» иалахәыз Аԥснынтәи артистцәа рҟазара ахәаԥшцәа акыр иазҿлымҳахеит. Ақәыргыламҭа анхыркәшаха анапеинҟьабжьқәа акыраамҭа ихсыӷьуамызт ҳәа азгәеиҭеит аделегациа анапхгара зызуаз Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистр лхаҭыԥуаҩ Баҭал Кобахьиа. Оумакала ибзианы еицеит апремиера, дара ҩынтә икәашеит. Раԥхьатәи уи Нодар Викторович абалет аҟны иҟаиҵеит аԥсуа мотивқәа, уи даҽа раԥхьатәи ртанец, егьи атанец, сербское коло ҳәа иахьӡуп уи, фольклор музыка, уигьы иҩит. Асербаа рмузыка аклассикахь ииаганы ԥсышәала икәашо убрысҟак ирыдыркылеит, уа иҟаз оумашәа ирбеит. Ну, 5 минуҭк раҟара абалет ааныркылеит. Акультура аминистрра ахаҭарнакцәа ҷыдала иазгәарҭеит ас еиԥш иҟоу ақәгыларақәа аԥсуа артистцәа рылахәхара ҳмилаҭтә культура аҳәаанырцә ирдырратә аҟаҵаразы даара акрышаҵанакуа. Амра Зарандиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.